Monyagetinga mbuya more ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, ekero nachire iga mbarae ng'a genda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master, fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Yes, sir. Peace up. Nyabate, naki tata osirete iga? Mbuyande gwansireiri tata nakorire. Tata gese nakorire bobe omanyete naye omwana ge ntamboete bwana. Yaya naye kwaborire ng'ai gwachete ore smart iga tata. Yaya omanyete konya inde busy omanyete chiproject nari ebinto ebiacha bikambwata. Bono okonyora inde busy busy chimeeting gochia chimeeting gochia, nabo bono iga napakire erori erori maate iga aria, nabwati nache nachi gotirochira igaa, ndarora abanto babere batato iga, ebahati yagure nyasaye ongochia gosaba, nakuumeire. Ase kwabora baka erori. Kei, ebinto ebi biambwata baba. Ebinto ngochenchi bikare eriogi Ngai tata osirete iga baba. Inche naonde, Eh. nkaenda gochia maate iga iga, Eh, bono. lakini nairanire bono. Omoisi gwacha korigia. Yaya, Eh. omona omomura nare twasomete nere, nere nacha korora. Yaani abaisi be university ngai barakwire baba. Inche nere nomonto onde ready gokonyuoma. Bono riria intwakwanete naye ogateba yaya ndatiga ake, Tari oratiga orebanga. tari oratiga ake. Eh. Ebinto konya konya kobanga banga iga aria emechie iga aria omanyete ebinto nacha nkagora amaremo iga aria chinyomba nkwagacha, ebinto naende bimbwateraneti bobe. Ah bono nairanire ndoche mbuya ore tata. Mbuya ande baba, eh? Mbuya ore, omwana akaya Eh? mbuya ore. Naki bono anderete? Mbuya ande. Eh? Krencho kagori moiga? Mbuya ande. Ah mwana. Ninyerendete. Aye nyabate, Eh. aye naye ntambuete. Eh. Inche omanyete nachete ngatika amang'ana buna oyo okoega. Kabisa. Abasubati abwo natigete pi, nkabwati tiga nchore omosubati oyomo okogunya bate buna aye iga, erinde ninche ondendere abana gochia bosio aa. Aa mbuya gwakora, ninkoganyete aye, torochi ninkoganyete. Tinyonde moisi naro obogo. Yaya, yaya, ebitabu nacha koreta, Eh? ebitabu nacha koreta, mbora nomanyete ninkomanyete naye esweetheart. Omanyete, tiga bono ngotebie, egento egetang'ani, tiga ngotebie iga naende ontaete ontegerere buya, onye gokabwate omoisia onde okare gokong'aina, otabwati ebinto gose obwate ebinto, mwake ex. Bono sweetheart mbwate omonto togotara nere narosire, ngwatara notigete egari maate abwo? Egari nimbagetie ekare gosiba gochia maate naye entereba yagenda gochia gosiba maate, bono nkorarambora omanyete ng'a intwe tore abadosi omanyete amagoro are isiko abote egari ime, bono okoyachallenge kidogo kidogo. Abwo mbuya mbuya gwakora. Eh? Eh, naki bono? Mbuyande, Ntebi, eh. naye orantebie. Mbuyande. Eh. Amaiga iga iga rende. Igo ng'oganyete iga. Omomura nare naretere ebitabu, Mm. nere nacha gochieki korwa gochia iga iga. Tiga amang'ana abimura, Eh. ebitabu amang'ana amasomo koranyete gake, inche nomonto ntaete gokonywa omong'ina. Eh? Aye nomwana ntambuete tata. Abwo mbuya mbuya tata tata. Eh? Abwo mbuya aye nomanyete ng'a ninkwanchete bwanchani boria bwa kare mbwanya koera. Kweri? Achi. Korang'ake ngemboto. Nomanyete ng'a ninkwanchete. Okay. Igo oyo ogokoroka tata naende. Oyo yaya Yaani gese nore nomoigo. pipo? Yaya tindi pipo. Okay, nye ontomini. Ng'umore nere. Inche gose inche boigo ngoru korwa gochiesa bono nache nakonyorire mokare gokora iki. Bono Yaya oyo ning'o? tiga kwayerera amang'ana bono omanyete abana aba ba siku hizi yaani abaigwa aba abachokoro aba okonyora bago bayerie bagotosokia ande onsi omanyete. Bono igo naki naki ore? Ng'aki natebia gose nkorwa mata ngotirochia. Gese rende ti- Arantai tira. kwanza oyo ning'o? Oyo gese oyo nanti yao Oo, igo Anti yao. ore sweetheart. tari sweetheart Eh, eh ne sweetheart yaito enanti enanti yaito Bono igo amang'ana ayio, nditerere rende hamsini. Iga rende. Hamsini yaya amang'ana ye chibesa aye koranyete gaki. Onye gotete. Nomanyete gese ningotambwete omwana. Onye gotete nsari. Osarie. Yaani gae karang'a nonya iga. Mwanchire chibesa mono nainwe, mwanchire chibesa mono. Bono igo otete ng'a Egento nensari. ogokora, aa tari osarie, bono ogosaria ase anti yao igoro, egento ogokora, togechigwa. Yaya tinkogechigwa. Yaya toragechigwa. Tinkogechigwa. Torandai kwanza ning'o? Aa kira, bono aye egento ogokora, naki gwateba inki otagete? Karang'a ya hamsini iga iga. Hamsini, hamsini, noche gende nyomba iga aria, iga aria ekabati korwa nyaro aria iga aria, orusie bibiti nere ere iga aria. Hamsini nari nagorete ebirangweti bia hamsini moisoni. Naende okari ebirangweti? Ah, bono mogasoka na mama mogatotiga nchara, bono nki mwatete twende torie? Naende nomo- Ya ya ya, Omwana otiga oria- omwana akore, omanyete omwana akore kende gionsi, abana barobwo yaani chi'emetwe emiomo emiomo emiomo. Mh, bono egento ogokora, Hamsini aye. hamsini eria kwaruseti? Eh, twaruseti karang'a. Yaani mwanchire gochongeria chibesa chiane. But tiangotebi gontomini, tutakosana wewe. Eh, karang'ae. Bwata 20 echi, omanye echi nachio naende echire nabo nase okomenta. 20 naende. Eh, korabwate echire chimbwate. Ngapi kwanza okoramenta? Ngokora ande marogoba korabwate ebesa Onye tokong'a nomete goika nsari. Osarie, otakorana nyomba ake igo tomanye gokwana, ndakwana aunty yao ebinto mbire nkogamba nere. Oyo na aunty yane. Oyo na aunty yao, ninche morete ache arakwanie mama omino. Ki? Igo tari mama enge kwana gokwana? Eh, mama omino nkwane aramokwanie aye. Eh, eh, eh. Igo bono omwana oino oyo ng'o ogokoroka daddy? Oyo no omwana bwe brother yane. Oh, Yaani abana baba lakini. omanyete bono inche kinde ango yabo omanyete abagoika bandoke daddy. Rasma. Tochire namosaeire chibesa iga. Rasma akoroka Yaani mbarendete abana bo bare abataka omanyete. Eh. Naende bono bare abataka inche inche ritegemeo riabo bono bana tingonyara gotiga. Eh, Nabo, nabo. tingonyara gotiga. Eh, nabo omwanchi. Nimaete Omanyete no- chibesa omanyete ocho, nomiyo. chibesa oyo okorwa, naende niye chikoirana. Kabisa. Bono buna nkorwa chibesa inche igaa, chibesa bono nigo mbwate chinyinge sana. Naende aba botaka obo omanyete nacha nkaigora enyomba, enyomba ng'ende korosia. Enyomba okoagacha. Enyomba Egoroba? nkoagacha. Eh, egoroba! Ekominyoka iga Tindi pa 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 pa. korwa pi, tindi korwa. Egocha. Nairana. Bono ndagwa nende nabo nakoira. Ehe, inki otari kong'irera ng'ire gaki erango Yaya, yandire. enyomba, Natenenera yaya, egento mono. ogokora, enyomba eria omanyete tianchi ngokorete kimaskani. Kera enyomba yaikire igoro amarindori, omanyete ninsari ere. Ah, i- nabo nkorora omosiki Yaya, tata. isari bono omanyete buna mbwate ebinto bagochikondora na first lady one, Eh. abaisia bakominyokia. Igo bono ninche first lady igo. Eh, gesura aye. Nabo moga- Inche ninche. Eh? Lakini, Nere ninche. lakini egento ekiya gegochorwa na Nyasaye. Aro. Eki kiya eki Nyasaye ang'akire amabuta. Kabisa. Naende tinyora gokong'aina rende. Ti- Naende tinkoenana nimanyete tata. nonye mang'ana emisa turaonde bwensi. Ah, Ninche gochia koigora. Ninkoganyete. Bibilia utakatifu. Ninkoganyete, ninkoganyete omwanchi, ninkoganyete. Lakini aya, eh? aye ningotambuete. Ninkoganyete. Bono nkogo ntokorarambora namagoro gose aiga eng'encho gete iga, ebinto bitorare naki riroba. Ekero togenda orang'ore Ekio ingotira gochora, abaisia aba, eh gari kake, Mpaka nkapange chimbori ondoche oichoretie. Bono ebinto gese mbwate aa maulimwengu sasa maulim eh, mandhari. Mandhari. Bono ebinto ebi oroche chinyomba chiria chire ekeng'umbu chiria. Aye papa. Inki kegenderete aa? Aye, aye bo- bono, aye rora enyomba egochia mandhari igo. Karatiga ake, kara karatenena aa. Otige enyomba etang'ani, Eh, eria baba. kabere iga. Eh, baba. Nachire gocha iga. Eh, aye baba. Yaya. Nabo naigwa mokonya nabarora mokonya Eh, gokwana. kwana aye. Aya karatiga ake. Yaya, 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 para. Antivirus nkobwatane. Antivirus. Twamotiga aye. Kwanza Anti karanju. Anti karanju ake. Yaya. Ah, anti karanju. Tenena abo antivirus. Nabarorire egari by the way. Eh. Kere ase nini ntegererete. Eh, namotebi naki? Eh. In fact ebinto birobio Nyasaye ekero akoire okoire. Monto mobisa ogotanga gocha akore ki? Ah, eh, eh bono. Ng'ai ogachete egoroba? Ari antivirus. Eri Ning'o ng'o agachete egoroba? Yaya bono. Mosubati. Ng'o oyo? Egento ogokora? Eh? Nagotebia oyo ning'o? Ngwakera, ngwakera. Ah, Karatiga anti. Nagotebia oyo ning'o? Ing'o? Oyo. Oyo. Eh. Tiga aende Abana, agende. abana, Abana, abana. enyomba nare korigia maate aria. Eh. Enyomba. Eh. Bochaberi tagochi- Enyomba nkorigia omomura twasomete nere nkorigia. Karati aye aye anti eh. Igereri, igereri, ngosirare epara omanyete Ngosirare abana- epara naki? Abana abaigwa bane omanyete chikasini chiane. Chikasini chiao. Eh. Chikasini chiao nkare komotebia na nkorete enyomba buna first lady. Eh, bono omanyete, aye naye first lady, omanyete ekero ochokoreta iga aria first lady, ngochokoreta abageni. Eh, igwa. Kore- karatiga nabo nagotebia 20 ekwang'a goika nsarie amang'ana. Eh bono. Naika egari namokura korwa magega ontebia oyo nantiane naende naigwa oria gakomoroka sweetheart. Ya, yaya, omanyete, abana aba otaigwa buya, otaigwa buya. Gwantebia mpaka na nakoboria mama agocha gokwana gwantebia ng'a nantiane mama agocha gokwa mama ogocha gokwa. Ntamomanyeti. Inche Omwana oria okorokera. omosubati oria. Eh, namoroka sweetheart. Eh. Yaya, aba- Ndomi ntamomanyeti inche. enamonyora omwana oria, Ateba. gose nigo ataka kong'e, omanyete inche. Abwate egari, aye egari akorwa park, gose nabo kwamotebia. Gaki egari. Bono egari. Nobwate nonye igurubaro? Imbwate nonye igurubaro inche. Naki nkobori, nobwate nonye igurubaro. Ninkwane egento ekure omonto ntabwati ebinto ebi. Nobwate nonye igurubaro, omanyete. Omwana oyo nomwana omwenenu sana, egento eke. Eh, Eyio tekemenya roche. Igo ngotebia Aye, tondama. Ontomini, ekero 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 bare gokwana, nkwarora nkwaigwa kende naende. Narora bagokora igo. Yaya, noroche naro omosike oyo ataka kong'a iga, namoaki nataka komoaka eslab, nakora iga, eke naratake kong'a iga omanyete, chire obong'aini omanyete narora 90, nataka komoaka eslab, ogosukia koria okoboko iga, nanye namotareire, lakini onye na bono rero onye nagosa rende omanyete, twana nyomba onye nagosa. Nkikoera, nkikoera ontomini 20 bob. Ase namwagora ekebiriti, moragora ekebiriti korwa riria. Oborimo Tari antivirus. kebiriti, nacha namo ontei, namotebia goika nsarie amang'ana, Ao abakorokana sweetheart rituko Otagokira otakogenda Eh, nyomba aye. eh, eh, inchuo, Inchuo inchuo. omwana ongosaria are, agotwetania. Alafu Eh. Aye, twatiga aye. Namosaba 50, oteba, aa, tiagokorera igo. Igo, ninkoroche ninkoroche buna ogokora, ninkoroche buna ogokora. Oteba ng'aki, Karategerera, eh. kero namosaba 50, epaundi abwate oteba tigana. Bono ng'aki akong'aina oria abwate egari gakong'a epaundi yoka, ngwakong'aina namosabe. Gati, bono iga na- igo- bono gaki ningokorera iga sure, ah, gati, ninyare koega isiko gaki, inche ninyare, inche bori inche. Eyio ne talent yao Inche talent. Eyio ne talent yao. Ya, ya, Antivirus tinkonyara. gwasibana nonya abana bao. Gwasibana Ya, nonya ya. abana bao. Aba na abana ba- Ontomini na- nakwe. Ontomini nakoigwa ogoteba naki nobwate egari egari nko parking parking Ataigu buya, enateba naki Inche bieka. egari ninche nkore first lady, first lady nkwari igoro ri? First lady eh gose kwamotai first lady ere. Naye, naye first lady one. Yaya, gwateba nere first lady yao. Eh, omanyete ekero nacha. Inche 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 tinyo inche tinyometi. Igo ngotebi eh gose kwamota ekero nacha Naye omong'ina. nabo natebe naga natebia ontomini Bono twayerera karatiga, kogenda. naigwa bagokwana erieta emisa, enkirimineti. Ya, ya, Emisa. Emisa niyo ekanisa. Tugane nyomba aye, tugane nyomba. Otagotia hapa ni nyomba bwana. Aye, utagogana nyomba omete abana abachake. Aye, ontomini genda genda nyomba ba tata omino ngogoitare bosa kara genda nyomba ngotebi. Tiga, aye omwana oyo. Aye gocha baria otagotiga omete nchire esukuru korwa ande. Aye omwana oyo.